Muri iyi minsi umuziki ni imwe muri business iri gutanga amafaranga menshi. Ni muri ubwo buryo rero Iwacu Media yahisemo kubategurira urutonde rw'abahanzi 10 bafite amafaranga menshi kurusha abandi muri East Africa. Gusa mbere yuko dutangira banza ukore subscribe kuri Iwacu Media kugira ngo ujye ubona ibikorwa byiza bakorera. Ku mwanya wa 10 twihuse turasanga umuhanzi w'umunyakenya nta wundi ni Khaligraph Jones. Uyu ni umuraperi w'umunyakenya w'imyaka 43, akaba yaravutse tariki ya mbere ukwezi kwa karindwi 1977, akaba afite akayabo k'ibihumbi 400 by'amadolari y'Amerika. Aya ni amafaranga akura mu muziki ndetse n'ibindi bikorwa bye bitandukanye. Uyu Khaligraph Jones icyo abantu bamuziho cyane ni uko yaperforminganye n'umunyarwanda Bruce Melody muri Cox Studios mu mwaka wa 2018. Ku mwanya wa 9 turahasanga umuhanzi Bebe Cool. Bebe Cool ni umuhanzi akaba na rwiyemezamirimo w'Umugande. Uyu Bebe Cool yamenyekanye muri Afurika binyuze ku ndirimbo ze zitandukanye zakunzwe cyane, harimo nka Love You Everyday, Easy. Mu rwego rwo kugira ngo ateze imbere umuziki we, rimwe na rimwe ajya gukorera muri Amerika, aho yakoreyemo indirimbo zitandukanye harimo nka Easy navuze ndetse n'izindi. Uyu Bebe Cool akaba afite arenga 500 by'amadolari y'Amerika. Ku mwanya wa 8 hari umuraperi w'Umunyatanzania Professor Jay. Professor Jay ni umuraperi w'Umunyatanzania wamenyekanye hagati y'imyaka y'2000 ndetse n'2010. Yakoze indirimbo nyinshi cyane harimo n'iyakoranye n'umunyarwanda Rafiki Gikosi yamenyekanye cyane hano mu Rwanda. Akaba afite arenga 3,100,000 y'amadolari y'Amerika. Ku mwanya wa 7 hari umunyakenyakazi Akote, aho afite arenga 3,200,000 y'amadolari y'Amerika. Uyu muhanzikazi rero nubwo atazwi cyane ntibimubuza kujya ku rutonde rw'abafite amafaranga menshi. Reka yafite menshi akora mu bikorwa bye bitandukanye byashoyemo amafaranga, navuga nk'ibikorwa by'ubwikorezi cyangwa se transport ndetse n'umuziki akora mu buzima bwe bwa buri munsi. Uyu munyakenyakazi Akote ko twabivuze afite arenga 3,200,000 y'amadolari y'Amerika. Ku mwanya wa 6 turasanga umuhanzi ndetse akaba na rwiyemezamirimo Jaguar. Jaguar ni umuhanzi ndetse akaba na rwiyemezamirimo w'Umunyakenya, abimazemo igihe nawe. Benshi bamumenye cyane mu myaka ya 2010 aho yakoraga indirimbo Kigeugeu yakunzwe n'abatari bake. Uyu Jaguar akaba ari umwe mu bakunzwe cyane muri Kenya ndetse afite n'amafaranga menshi, dore ko afite agera kuri 3,200,000 y'amadolari y'Amerika. Ku mwanya wa 5 turasanga Lady JD. Aza ku mwanya wa 5 dore ko uyu mugore benshi banamwita Queen of Bongo Flava. Bagendeye ku mafaranga menshi cyane afite, dore ko afite arenga 3,900,000 y'amadolari y'Amerika. Ku mwanya wa 4 ni umuhanzi wakoze umuziki kuva mu myaka ya 2002. Benshi bavuga ko ari uyoboye umuziki wo muri Tanzania, na n'ubu ngubu baracyashyirwa mu majwi ahora ahanganye na Diamond Platnumz. Uyu ni Alikiba. Alikiba rero amaze imyaka irenga 18 mu muziki. Yamenyekanye mu ndirimbo nyinshi cyane zitandukanye zirimo Yentikiziwi, Mwana, Unconditional Bay ndetse n'izindi. Uyu Alikiba akaba afite arenga 5,000,000 y'amadolari y'Amerika. Ku mwanya wa 3 abishidikanyaho ni bake kari uyoboye umuziki wo muri East Africa ku isi hose. Uyu ni Diamond Platnumz. Diamond Platnumz yamenyekanye nka Diamond Platnumz, gusa ubusanzwe yitwa Juma Nasib Abdul. Akaba ari umuhanzi w'Umunyatanzania yamenyekanye ndetse akunzwe kandi mu ndirimbo ze zitandukanye zirimo Number 1 yakoranye na Davido wo muri Nigeria, Kidogo na P-Square, Utanipenda, Babalao, Jeje n'izindi. Uyu muhanzi akaba afite arenga 5,100,000 y'amadolari y'Amerika. Ikindi kandi utakibagirwa nuko akunda kuvugwaho gukundana n'abakobwa benshi, aho utakirengagiza amafoto ndetse n'inkuru bye byavuzwe hagati ye na Shadibu w'Umunyarwandakazi.
mwanya wa kabiri turahasanga umuhanzi w'umugande, nawe amaze igihe kinini mu muziki, uwo nta wundi ni Dr Jose Chameleone. Jose Chameleone ni umugande w'umuhanzi, akaba yaranakoze indirimbo nyinshi zitandukanye zirimo Korechi, Ware Ware, akaba afite agera kuri miliyoni 6,200,000 y'amadolari y'Amerika. Benshi bari bafite amatsiko yo kumenya uri ku mwanya wa mbere uyoboye urutonde. Ku mwanya wa mbere turasanga umuhanzi w'umugande, nawe afite arenga miliyoni 7 z'amadolari y'Amerika. Uwo nta wundi rero ni Bobi Wine. Uyu Bobi Wine usibye kuba ari umuhanzi ndetse akaba n'umushoramari ukomeye mu gihugu cya Uganda, yamenyekanye cyane kandi mu bijyanye na politiki, aho yiyamamarizaga kuba umuyobozi cyangwa se perezida w'igihugu cya Uganda mu mwaka wa 2021. Akaba ari rwiyemezamirimo, umushoramari ndetse akaba n'umunyapolitiki ukomeye mu gihugu cya Uganda. Munyemerere nsoze mbashimira mureba video zacu za Iwacu Media. Gusa kora subscribe kugira ngo urebe ibikorwa bitandukanye byiza tugukorera.